Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok bersalawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring bereok-reok sambung ate angen tejuluq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Eleq ate pelungguh tetiang niki masing-masing. Walaupun semangkinan niki pelungguh tetiang nike laloq tepade repot, nike laloq tepade sibuk, sengaq keloeqan pelungguh tetiang eleq dusun Dasang Sebeleq niki jari peteni, nggih. Buq mangkin nike laloq tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala repot isiq pegawean bangket. Laguq ndaq bae gare-gare kerepotan nike, napi pun kerepotan-kerepotan atau kesibukan-kesibukan saq pelungguh tetiang tetakdirang gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie yaq jari penyebab zikir pelungguh tetiang niki, ingetan pelungguh tetiang niki, yaq sampe kendur atau yaq sampe berkurang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike, eleq Majelis An-Nur niki, lamun malem Selase, tiang tenaq pelungguh sami zikir, sebut kalimah la ilaha illallah kurang lebih 500. Lamun malem Sabtu, tiang tenaq pelungguh sami berzikir, sebut kalimah la ilaha illallah kurang lebih 1000. Nah, niki entan tiang tenaq pelungguh sami dengan harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tetiang niki kebiasaan. Adin saq terbiase jari berzikir, sehingge lamun waq lueq entan tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala berzikir, maka eleq mbe pun juaq harepan pelungguh tetiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala adin tetep takdiran pelungguh tetiang niki berzikir, paling kurang zikir ati. Nah, ielah tujuan pelungguh tetiang saq kumpul setiap malem Selase, setiap malem Sabtu, eleq majelis zikir An-Nur niki. Yaq telawan rase males, yaq telawan rase abot, rase ebo saq araq eleq ate angen pelungguh tetiang niki. Sengaq rate-rate pelungguh tetiang niki pasti tiaq rasaq. Sengaq tiang sendiri pun ie rasaq niki. Lamun teberzikir, jero mediq eru tetenaq engkah, eru selese, eru tutuq. Lamun teberzikir, cobaq raos saq lainan, ie lupaq sejam 2 jam lamun teraos saq lainan. Laguq kembeq lemuh teberzikir? Kadang-kadang lemuh teberzikir nike maraq tedede, maraq tampetan semendaq tengandut buq taun tetidem tokol. Lemuh tendeq zikir kasekat ini tidem. Sampe lalo pite obat tidur adeq sejelap tidur. Lemuh tendeq berzikir. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tetiang tengiring beriuk-beriuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tekican bae cemoh kelebet gairah, iliq dalem pelungguh tetiang saq berzikir, sebut kalimah la ilaha illallah. Niki jandeq kapaq cerite dengan lalo keceritaan. Saq alami kesiq diri ke pribadi. Tiang lemuh itung tasbih maraq niki, berembe-rembe kegetar ngandut ke. Ndeq ketaoq tasbih keteriq, laguq lemuh itung kepeng timaq kengandut getar ke. Niki saq tiang. Ngaran nike, nggih. Nah, ie lah buq perlu pelungguh tetiang terus-menerus iaq belatih, adeq saq tetulung tebantu bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan catetan ndaq bae iaq pade piaq jari alasan kerepotan-kerepotan nike buq tiaq berkurang entan tiaq berzikir, buq temales iaq berzikir, buq teibuk iaq berzikir. Silaq tengiring merenung. Sai jari ciptaan kerepotan-kerepotan nike? Saq mangkin niki khusus pelungguh tetiang saq jari petani, repot tileq bangket. Sai jari ciptaan bangket saq toq terepot nike? Ndeq tendeq tetao iaq repot lemuh tendeq sehat. Sai jari ican tesehat? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh tetiang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan kerepotan-kerepotan pelungguh tetiang niki. Lemuh tekirang belatih berzikir maraq entan saq niki, ndeq niniq telang eleq ate Allah nike. Ndeq terhijab atau ndeq terdinding isiq kerepotan nike. Tetembusan ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok saq jari ciptaan pelungguh tetiang, saq jari ciptaan nepi saq pelungguh tetiang gaweq nike. Sehingge dengan izin Allah, dengan takdir Allah, dengan bantuan Allah, tegeraklah ate pelungguh tetiang niki berzikir, Allah, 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 eleq saat pelungguh tetiang saq gaweq kerepotan-kerepotan nike. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun tebicaraq masalah membasuh muka eleq saat pelungguh tetiang saq berwudu. Dait niki termasuk fardu wudu atau rukun wudu saq kedue. Nah, buq hakikat, makne hakikat langan membasuh muka atau bisuq mue nike adalah pelungguh tetiang niki tetuntut yaq bersihan ate angen pelungguh tetiang niki. Sengaq mue niki ie pelawangan atau ie jebak langan ate atau angen pelungguh tetiang niki. Sampun tebahas neleq malem Selase saq julu, buq tetaoq dengan nike seneng ie pedas ruen eleq mue entan seneng, buq tetaoq dengan nike susah ie pedas ruen eleq mue entan susah. Padahal susah seneng nike taoq neleq ati. Laguq nyate ruen tumuen, sengaq mue nike adalah pelawangan isiq ati. Sehingge hakikat langan membasuh muka, eleq saat pelungguh tetiang saq berwudu nike adalah yaq tepersiq segale sesuatu saq araq eleq ati niki, saq ndeq engkayunan, saq ndeq endemenan, saq ndeq ensenengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem artian ndaq tebae yaq kedu ati niki, yaq angenan saq ndeq neredoi, saq ndeq ensenengang, saq ndeq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi yaq tekadu bersihin ati niki? Eleq dalem sopoq hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Likulli syai'in siqalatun wa siqalatul qulub dzikrullah." Tiep-tiep napi pun juaq yaraq doang tekadu isiq tebersihan. Nah, buq saq tekadu bersihan ati adalah zikrullah, berzikir kepada Allah, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti fungsi pelungguh tiang berzikir niki adalah ye yaq tekadu persiq ati pelungguh tiang niki, adin telangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala segale sesuatu saq araq eleq ati atau eleq angen pelungguh tiang niki saq ndeq engkayunan atau saq ndeq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah makne membasuh muka eleq saat pelungguh tiang saq berwudu nike. Arti niki pelungguh tiang harus tiaq siap yaq persiq ati niki. Buq sai tekadu persiq ati niki adalah zikrullah. Tekadu ati niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring terus-menerus letih, tengiring terus-menerus perajahan, letih terus ati niki berzikir Allah, Allah, Allah. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Fadzkuruni adzkurkum." Pade berzikir ojok Aku, pade inget ojok Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti Aku yaq inget ojok kamu pade. Arti niki, napi bile pelungguh tiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq inget ojok pelungguh tiang niki. Nah, nikilah ruen kelebihan pelungguh tiang saq berzikir, terutama sekali zikir ati niki. Tatkale pelungguh tiang niki teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki adalah merupakan keberuntungan saq sanget luar biase tipaq pelungguh tiang niki. Nah, kemudian salah sopoq care pelungguh tiang niki adeq saq teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang kereng-kereng juluq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike, "Fadzkuruni adzkurkum." Pade inget ojok Aku, pasti Aku yaq inget ojok kamu pade, maraq niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala inget ojok pelungguh tiang niki, isiq sebab pelungguh tiang saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andin tiaq tekican sugih, misal isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq Allah Subhanahu wa Ta'ala inget ojok pelungguh tiang, siq sebab pelungguh tiang saq berzikir, maka yaq tekican bersyukur eleq saat saq sugih nike. Sekire pelungguh tiang niki tetep berzikir, buq tekican miskin jeleng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tekican ati angen saq ride, saq sabar jalani kehidupan saq jeleng atau miskin nike. Nah, niki care teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq tenang ati angen tejalani kehidupan nike, walaupun tedalem kemiskinan, sengaq pelungguh tiang niki teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sebab pelungguh tiang saq tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekire pelungguh tiang niki yaq tekican sehat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tetep berzikir dalem keadaan saq sehat nike, teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tekican bersyukur. Tekicaq ati angen saq bersyukur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq terimaq nikmat kesehatan nike, sehingga kedut kesehatan nike gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah, terus tetep kedu ati niki berzikir inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep berzikir inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq tekicaq tesakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti tiaq tinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care yaq tekican angen saq ride, yaq tekican angen saq sabar, terimaq dait jalani penyakit saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Ndeq tetebeng ati angen yaq mele mengeluh, yaq macem-macem lah meno. Selalu tekican ati angen saq sabar, isiq berkat pelungguh tetiang saq berzikir, saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq inget ojok pelungguh tetiang niki, dengan care pelungguh tetiang niki yaq tekican ati angen saq ride, ati angen saq bersabar, eleq dalem pelungguh tetiang saq jalani atau saq terimaq takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupe penyakit, andin tiaq tekican penyakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan niki, ndeq naraq kerugian. Napi pun pendait dalem idep saq bilang jelo niki, lamun tekiran berzikir, ndeq naraq kerugian eleq pelungguh tetiang niki. Bahkan lamun girang berzikir, sendeq teman tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, waq tebeng tejuluq angen saq sabar. Ampuq ndeq neman dateng cobe musibah nike, ndeq neman datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pejuluq-juluq sabar nike dateng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok ati pelungguh tetiang niki. Nah, ie buq datengan cobe, ie buq datengan musibah nike, sehingge pelungguh tetiang nyaman telah eleq dalem saq hadapi musibah atau cobe saq dateng nike, sengaq ie tepejuluq oat nike, sengaq oat cobe musibah nike adalah sabar. Nah, niki lamun tekirang berzikir, tepejuluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sabar nike ojok ati pelungguh tetiang, sendeq neman datengang musibah atau cobe nike. Maraq nike masih sendeq neman datengang nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang nike, baik niki berupe rezeki, berupe kesehatan, napi pun bentuk nikmat nike, sendeq neman datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pejuluq-juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike dateng ojok ati pelungguh tetiang niki rase syukur. Ie bejulun dateng rase syukur niki, nah, ie buq datengan nikmat nike, sehingge pelungguh tetiang niki ndeq teingkar, ndeq tekufur nikmat. Nikelah makne la in syakartum. Sai-sai saq bersyukur, berarti ie bejulu-julu tedatengang rase syukur nike, la azidannakum. Nah, ie buq tedatengang nikmat-nikmat nike. Nah, ie kembe buq maraq nike, karena pelungguh tetiang niki senantiasa berzikir. Selalu berzikir, selalu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun saq gaweq isiq awak niki, laguq selalu letih ati niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Yaq tenambah, yaq tenurung, yaq tebau jagung, yaq teberonasan, yaq teleq peken, yaq teleq langan. Eleq mbe pun juaq taoq te. Letih terus ati niki berzikir, walaupun lepung lepas, pasti ndeq bau full. Laguq ndaq bae ye ndeq araq isi, mane-mane saq aran berzikir sebut zikir Allah, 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 eleq ati pelungguh tetiang niki. Sengaq nikilah hakikat langan bisuq mue eleq waktu pelungguh tetiang saq berwuduq niki, artin yaq tepersiq ati niki. Nah, beleq dalem tepersiq ati niki, ie perlu perjuangan maraq niki. Perlu pelungguh tetiang yaq latihan terus, yaq biasean terus. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq terakhir tiang yaq sampai